Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Abu Anas, onorá Abu Anas báiye hoiddé. Hás gorí añára bossóijja ókkolóre hoiddé. Hás goríyoré añára zani ki zobolor mazé cómoi háçaidde, zukor fukor hábar cómoi háçaidde. Onoráre maribálla, haçibálla, dóribálla noó. Hókumot loiyaré, e zani ki terrorist zani koum itarálle zani ki military itarálle larái goríbolla buliyaré zani ki incállah añára cómoi háçaidde. Tóile onorá aijjó foijjonto gom óizo goi, aijjó gom óizo goi, onoráre hucíyari di zar, aijjó gom óizo goi. Hás gorí zetará tabbe gorór, itará aijjó gom óizo goi. Fura Ruáingar muúntun, héndilla asé niki bidi bidi diyoré, héndilla fura duniyaittún zani ki maf saiyóre. Óne onorá aijjó gom óizo goi, onorá zani ki hucíyari diya zar, onorá zodi gom no dóti gile, añára zani keén hon rasta loi gom óde ektiyar híyan añára onorár uore goríyum. Incállah, hás gorí bossóijjar hoiddé, hás gorí bossóra zetará asó, zetará zani ki tabbe goródda asó, zetará zani ki endilla military fuñdo fuñdo duñrodda asó, zetará zani ki hítara zani ki zeduggún zani ki negarani gorá foré, zedún raábari gorór, hítararé hoiddé hás gorí. Onorá gom óizo goi, bossóijja ókkol gom óizo goi, onorá bossórar gín gom óizo goi. Zodi gom no dóti gile, wallahi gorí hoiddé tuáñra ezzon uddá hári no faribá. Hás gorí iya boyane raká foijjé dé sirif bossórolla buliyóre. Hás gorí bossóijja ókkol onorá ezzon nori gom óizo goi. Fottí zon zonor hoiddé ezzon nori gom óizo goi. Tuáñra zasé niki na, onorá nam no dórir, onorá gom óizo goi. Onorá loi hona mukabela goríbolla tíyai dé no. Onorá dóilla manúic añáráttu lagedde. Onorá zani ki añáráre zani ki sáñt diba buli añára acá gorír aró. Añára acá gorír dé, onorá añáráre loi sáñt diba buli, añáráre zani ki taaruf goríba buli. Fura Ruáingar loi taaruf goríba, fura Ruáingar muúntu tuáñra toba gorí, estegfar gorí, Allar hañsé girazi gorí gorí tuáñra onorá gom óizo goi. Hás gorí bossóijja báiyain ókkol, onorá gom óizo goi. Onorá gom óizo goi, onorá gom óizo goi. Zodi gom no dóti gile, zodi onorá gom no dóti gile, hon torikale gom óde híyan rasta añára incállah añára tiyar goríyum. Assalamu alaikum warahmatullah.